Siod an cheist atá ann le haghaidh obair baile le haghaidh an deireadh seachtaine 2013. Tháinig sé aníos mar pháirt de cheist eile i 2013. Agus má choinním clúdaithe é seo nóiméad go míneoidh mé an cheist. So tá dhá líne tugtha dhúinn, línte sceamhacha iad, agus féadfaidh sibh féin léamh thríd ach tá na comhordanáidí tugtha, líne AB go CD a tharraingt. ar teilgean ar leith, ciallaíonn sé sin ar leathanach nua, agus caithfidh muid fíorfhad an shaft nó an líne is giorra idir an dá líne. So, tá muid ag breathnú ar an líne is giorra idir an dá líne sceamhach seo. So, an líne is giorra. So, i dtosach báire, tarraingeoidh muid an aghaidhchló go líne AB agus DC agus an bonnchló go líne AB agus DC agus tiúrfaidh muid le chéile an dá líne le haghaidh plána a chruthú, sin an plána buí seo. So, tá go leor combinations difriúla a d'fhéadfá a úsáid anseo dá mbeifeá ag iarraidh. Séard a d'úsáid mise ná an líne AB, an uille sin a fháil agus a mharcáil ó an pointe C. So, uille AB a fháil agus a mharcáil ó líne C agus líne díreach trasna a mharcáil. Tá an líne sin comhthreomhar leis an plána cothrománach nó an talamh. So, taobh istigh den triantán sin, tá líne DC a'd agus tá líne atá comhthreomhar le AB agus tá líne atá comhthreomhar leis an plána cothrománach nó an talamh. Tá sé sin tábhachtach go bhfuil an trí cinn sin a'd san triantán. Nuair a tharraingíonn muid é sin síos go dtí an bonnchló, tá an pointe sin tarraingthe síos a'm. Déanann muid an rud céanna sa mbonnchló agus a rinne muid san aghaidhchló. So, tá líne AB ansin a'm. So, thóig mise an uille a bhí ar líne AB agus mharcáil mé uaidh C é. Agus ansin, tharraing mé síos an pointe a bhí a'm anseo go dtí go dtrasnódh sé an líne comhthreomhar le AB ó C. So trasnaíonn an líne sin an líne seo agus sin an triantán faighte sa mbonnchló a'm. So má smaoiníonn muid ar an triantán sin nó an plána sin, arís céard atá a'inn san plána sin? Tá líne DC a'inn, tá líne a'inn atá comhthreomhar le AB agus tá líne a'inn atá atá cothrománach nó comhthreomhar leis an talamh. Tá an rud céanna ann sa mbonnchló, tá líne DC ann, tá líne a'inn atá comhthreomhar le AB agus tá an pointe seo tugtha síos agus sin é an líne sin ansin, sin é an treoíocht nó an strike más cuimhneach libh an téarma sin, bhí sé a'inn sna ceisteanna faoi na bóithre. So fuair muid an triantán sin san chaoi go mbeadh muid in ann an treoíocht sin a fháil agus tugann an treoíocht sin treo dhúinne le breathnú amach san chaoi go mbeidh líne, san chaoi, tugann sé an treo dhuinn le haghaidh an cló cúnta seo. So sin an treo le haghaidh an cló cúnta seo. Agus nuair a, nuair a leanann tusa an treo sin le haghaidh an cló cúnta, feicfidh tú an dá líne sceamhach comhthreomhar le chéile agus sin a bhí uainn. Sin an chéad pháirt de chuile cheist línte sceamhacha. Chuile cheist línte sceamhacha beidh ort an chéad cló cúnta a dhéanamh san chaoi go mbeidh an dá líne sceamhach comhthreomhar le chéile. So sin é tús chuile cheist línte sceamhach. So tá sé sin déanta ansin againn. Cé na hairdeachaí d'úsáid muid le haghaidh na pointí sin ar fad? Mar gheall go bhfuil tú ag imeacht ón bunchló, is sin aghaidhchló cúnta. Agus tá muid ag úsáid na hairdeachaí céanna agus atá ins an aghaidhchló le haghaidh an aghaidhchló cúnta sin. So na hairdeachaí atá anseo a'd ná na hairdeachaí atá san aghaidhchló. So ba cheart go mbeadh in ann é sin a fháil. Now, breathnóidh muid ar an cheist go bhfeicfidh muid céard é, céard tá siad ag fiafraí orainn. Arís, tá siad ag fiafraí orainn an líne nó an shaft is giorra idir an dá líne. So má smaoiníonn tú air seo, má tá an dá líne oráiste seo anseo a'd, céard é an líne is giorra eatarthu sin? Bhuel, is é an líne atá ag 90 céim trasna an líne is giorra. Tá an líne ag 90 céim sin níos giorra ná an líne seo, ná an líne sin, ná an líne sin. So, tá an líne 90 céim, sin an ceann is giorra. So, mar sin an scéal é, tugann sé sin an treo dhúinne le haghaidh an dara cló cúnta. Agus sé an treo le haghaidh an dara cló cúnta ná 90 céim go na línte sceamhacha sin. Sin an treo le haghaidh an dara cló cúnta. 90 degrees, 90 céim, le haghaidh na línte sce, or 90 céim go na línte sceamhacha sin. Sin an treo le haghaidh an dara cló cúnta. Anois, tá sé an treo le haghaidh an dara cló cúnta mar sin. Caithfidh muid a dhul ag 90 céim. An fáth go gcaithfidh muid a dhul ag 90 céim mar is é an líne is giorra atá uainn agus tá an líne is giorra 90 céim trasna ó taobh amháin go dtí taobh eile. So sin an treo a úsáideas muid. Cén fáth go gcaithfidh muid cló cúnta eile a dhéanamh? Bhuel, tá na línte seo ar fad an fad céanna. Ceann ar bith a dhéanas tú, tá sé ag 90 céim. Ach níl ach ceann acu ceart, agus is sin é. So, an chaoi go bhfuair muid an líne sin ná ag úsáid an cló cúnta, marcáil amach do chuid pointí. Cé na hairdeacha a úsáideas tú le haghaidh na pointí san dara cló cúnta? Úsáidfidh tú ón X1, Y1 siar go dtí an bunchló. X1, Y1 siar go dtí an bunchló. So, sin é fad A, sin é fad B, sin é fad, or sin é fad B, sin é fad D, seo é fad C. So, an X1, Y1 síos anseo, sin iad na hairdeacha amach anseo. Agus séard a gheofas tú ná A, B agus C, D trasna a chéile, agus an áit a thrasnaíonn siad, tabharfaidh tú ar ais é sin go dtí an cló cúnta seo. Is féidir leat é a thomhas ansin, mar sin an cheist a chuirtear, í a thomhas. So sin é an líne sin tomhaiste. Chomh maith leis sin tabharfaidh muid ar ais go dtí an bunchló é, agus faigheann muid an pointe sin ar AB, faigheann muid an pointe sin, tabharfaidh muid ar ais é sin, faigheann muid an pointe seo anseo. So sin an líne san bunchló, agus a thabhairt suas, é sin, agus é sin a thabhairt suas, sin an líne san aghaidhchló. Agus sin an cheist freagraithe, tá an líne is giorra idir an dá líne sceamhach sin oibrithe amach agam. So tá sé sin réasúnta simplí, tá súil agam go mbeidh sibh uilig in ann é sin a dhéanamh ar an deireadh seachtaine le haghaidh bhur gcuid obair baile. Ní cheart go mbeadh leithscéal ar bith ag éinne. Má theastaíonn uait dhul thríd faoi dhó is faoi thrí, dhul thríd an físeán seo le haghaidh é a thuiscint, déan é sin. Má theastaíonn uait é a phásáil, pásáil é. Ní dhéanann sé sin aon dochar. Ní cheart go mbeadh leithscéal ar bith agus tá súil agam go mbeidh chuile dhuine againn in ann é sin a fhreagairt ar an deireadh seachtaine.